Seorang ayah mengeluarkan zakat fitrah untuk anaknya yang sudah baligh. Apakah kedua-duanya wajib niat, Ayah? Karena si anak sudah baligh, sudah mengizinkan. Izin bil lafaz saja niat. Nyang penting lom, ureueng untuk ibadah, ibadah untuk nyang mantong udép payah idin deungon lafai. Idin deungon lafai, sabab bak fitrah nyoe na peureulèe keu niet, na peureulèe keu niet. Jadi barô tateupeue gobnyan geuidin geuniet, na geuniet tateupeue ataupun geuidin geuniet. Nyoe payah geulafai bak geutanyoe, hanjeuet ngon geuniet mantong, hana teupeue gobnyan. Maka, oh na lafai, oh kheun jeuet ka jeuet. Oh kheun jeuet ka jeuet lafai. Nyoe droe keu lôn aboh fitrah, beuh, jeuet kheun, ka jeuet. Tapi nyoe droe keu lôn aboh fitrah, beuh, ianggok, hanjeuet. Payah beuna lafai. Jadi ureueng nyang ka na balek, watèe tapeuteubiet zakeuet lé geutanyoe, payah talakèe idin bak jih. Nyoe aneuk hana balek ka lagèe bunoe jih lôn peugah. Nyoe aneuk nyang ka balek, payah lakèe idin. Dan idin harôh ngon lafai, bri kheun jeuet mantong, ka jeuet. Nyoe lôn aboh fitrah keu keudroe keuh. Keudroe keuh ka balek, ka wajéb boh keudroe, keunan lôn boh ilôn ju. Ka jeuet, jeuet dikheun ka jeuet. Bèk ianggok. Jadi payah yue kheun jeuet. Jadi, ka teuntèe keu masalah niet, ka geutanyoe nyang boh niet, nyoe ka talakèe idin. Baik, terima kasih, sudah sangat jelas.